Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz 5+1 açık mutfaktan oluşan müstakil havuzlu, özel otoparklı, barbekü ve şömineli triplex villamızın sunumunu yapmak için geldik. Gerçekten çok güzel bir villa gezeceğiz. Önümüz komple açık. Ana yola ikinci parselde bulunuyoruz. Üçüncü koya yaklaşık 2-2,5 kilometre mesafede bulunmaktayız. Gerçekten çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Villamızın fiyatı 13.500.000 TL. Bu fiyat üzerinden de yine pazarlığımız bulunmaktadır. Didim içi gayrimenkul takasına ve araç takasına da açık aynı zamanda villamız. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Hemen burada bir aracın rahatlıkla sığabileceği özel otopark alanımız bulunmakta. Yaya girişi ve otopark girişi aynı kapıdan sağlanmış. Köşe başı bir konumdayız. Hemen evimizin ana giriş kapısı burada. Biz şöyle etraflıca bir gezelim. Hem tam müstakil olduğuna bakalım villamızın. Burada salondan çıkış yapabileceğimiz veranda alanımız bulunuyor. Onun önünde ufak bir peyzaj alanımız var. Peyzaj çalışmamız da gayet güzel bir şekilde yapılmış durumda. Hemen burada evimizin müstakil havuzu bulunuyor. Tam karşımda bir tane yapay şelalemiz var. Kulaç atabileceğiniz bir büyüklükte güzel bir havuzumuz var burada. Hemen onun yanında yine bir şezlong koyabileceğiniz alanınız da bulunuyor. Onun yanında da bir barbekü alanımız var. Hemen şu önümüzde gördüğünüz alan park olarak geçiyor. Yine drone görüntülerinde de göstereceğiz çevreyi. Bu önümüzdeki alan park ve bahçe olarak geçiyor. İleride bura belediye bir parkta yapacak. Ta yola kadar park ve bahçe. Köşe başı bir konumdayız. Diğer tarafımızda yine drone görüntülerinde izleyeceksiniz. Tarla olarak geçiyor. Yani iki tarafımızda açık. Önümüz hiçbir zaman kapanmayacak durumda. Evet, bahçemiz var. Burada bir peyzaj alanımız var. Müstakil bahçemiz. Güzel yeşillendirme çalışmamız yapılmış. Ağaçlarımız ekilmiş durumda. Palmiye ağacımız var bir tane tam köşede. Çimlerimiz ekilmiş durumda. Az önce de sulamasını da yaptık çimlerimizin. Hemen evimizin ana giriş kapısının önündeyim. Çelik kapımızdan içeriye şöyle hemen bir giriş yapayım. Tam karşımızda salon ve mutfağımız var. Salon ve mutfağa geçmeden önce burada bir vestiyer alanı oluşturulmuş güzel. Tüm duvarı kaplayacak şekilde dolaplı bir vestiyer alanı yapılmış. Ayakkabılarınızı, elbiselerinizi koyabileceğiniz bir alanınız var. Onun yanında merdiven altında bir WC lavabo düşünülmüş. Hilton lavabomuz, gömme rezervuarımız ve havalandırma penceremiz de bulunuyor. Hemen salon ve mutfak alanına giriş yaptık. Gayet geniş, kullanışlı bir salonumuz bulunmakta. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışmamız bulunuyor. Ortada güzel bir avizemiz var ve led aydınlatmalarımız bulunmakta. Köşe başı bir konumdayız. Şu an güneş çok güzel bir şekilde içeriye alıyoruz ve neredeyse bütün duvarları camla kaplamış durumdalar. Burada iki tane sürgülü açılır kapanır kapımız bulunuyor. Tam karşımda kenarlar sabit. Buralar sabit pencere. Ortada da sürgülü bir kapı yapılmış. Gördüğünüz gibi güneş gayet güzel bir şekilde içeriye alıyoruz. Televizyon ünitesi yerimiz buraya düşünülmüş. Uydu çıkışlarımız var. Fiber internet altyapısına sahip evimiz. Onun da çıkışları burada dışarıya verilmiş durumda. Aynı zamanda merkezi klima sistemine sahibiz. Evin dış cephesinde hiçbir motor gözükmeyecek. Çatıya koyuyorsunuz motorlarınızı. Dış cephenizdeki görüntü kirliliğini de azaltmış oluyorsunuz. Hemen burada bir tane şöminemiz var. Yani öyle yapay değil, gerçek bir şömine kullanıma hazır. Direkt şöminenizi de kullanabilirsiniz. Hemen salonumuz açık mutfak ama isterseniz ayrı mutfağa da çevirebilirsiniz. Bu arayı böyle ahşap çıtalarla bölebilirsiniz. Burada mutfağımız bulunuyor. Beyaz renkte siyah kulpları olan mutfak dolapları tercih edilmiş. Siyah renkte yine çelik evyemiz bulunuyor. Tezgah arasında seramik kullanılmış. Beyaz renklerde seramik kullanılmış. Yeterli bir büyüklüğe sahip mutfağımızda bulaşık makinesi yeri bırakılmış durumda. Hemen çelik evyemizin üstünde de karşı tarafta barbekü olduğu için burada bir havalandırma ve servis penceresi bırakılmış durumda. Mikrodalga, fırın ve buzdolabı yeri de hemen buraya düşünülmüş. Triplex bir villa gezeceğiz demiştik. Şimdi üst kata odalarımıza doğru geçelim.
3 katlı bir villa gezeceğiz. Basamaklarımız mermerle kaplanmış, basamak aydınlatmalarımız yapılmış durumda. Burada bir tane sabit aydınlatma penceremiz bulunuyor. Üst katta bir koridor alanımız var L şeklinde. Toplamda bu katta 3 tane yatak odası gezeceğiz. Bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz bulunmakta. Şöyle hemen ilk odamızdan başlamak istiyorum. Yine yerlerde seramik kullanılmış. Tavanda led ve led aydınlatmalarımız ve ortada da güzel bir avizemiz bulunmakta. Yatak başlık yerimiz böyle düşünülmüş, prizimiz bırakılmış. Bir tane kat kalorifer sistemimiz döşenmiş durumda. Televizyon koymak isterseniz de yine uydu çıkışlarımız var burada. Evimizin bütün pencerelerinde de otomatik panjur sistemi bulunmakta. Burada da bir tane Fransız balkonumuz bulunuyor. Bu evimizin ilk yatak odasıydı. Hemen burada ikinci yatak odamızdayız. Dediğim gibi bütün pencerelerimizde otomatik panjur sistemi de bulunmakta. Bu da diğer odayla aynı özelliklere sahip. Seramik çalışmamız, led aydınlatmalarımız ve avizemiz bulunuyor. 2 tane gün ışığını alabilmemiz için ve havalandırma için alt tarafı sabit, üst tarafı çift açılımlı pencere düşünülmüş. Burada televizyon koymak isterseniz uydu çıkışlarımız var. Yatak başlık yerimizde tam karşıya düşünülmüş durumda. Hemen burada bir tane balkonumuz var. Diğer odadan da çıkışımız bulunuyor. Diğer odada balkonumuzu gösterelim. Diğer odamıza geçmeden önce burada genel kullanım banyo lavabomuz bulunuyor. Gayet geniş, kullanışlı bir banyo lavabomuz var. Buraya duş yeri yapılmış, bir tane niş yerimiz var. Ama duşakabin düşünülmemiş. Tabi dilerseniz bir tane duşakabin yaptırılabilir bu araya. Bir tane havalandırma penceremiz var. Burada havlularınızı koyabileceğiniz bir dolap yapılmış. Hemen burada gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz da bulunuyor. Yerlerde ve duvarlarda da seramik çalışması kullanılmış. Hemen burada bu kattaki sonuncu yatak odamızdayız. 3. yatak odamız burası. Bu kattaki sonuncu yatak odamız. Diğer odalarla aynı özelliklere sahip. Bir tane Fransız balkonumuz var. Bir tane de normal balkonumuz bulunuyor. Şöyle hemen balkonumuzu da gösterelim. Tabi çevreyi de yine drone görüntülerinde zaten izleyeceksiniz. En üst katımıza çıkalım. 2 tane yatak odamız var en üst katta. Bir tane de güneşlenebileceğiniz güzel bir terasımız bulunuyor. Merdiven arasında güzel bir aplik lamba yine burada kullanılmış durumda. Evet, üst kattayız. 2 yatak odamız, bir tane de banyo lavabomuz, bir de terasımız bulunuyor. Hemen şöyle ilk odamızdan başlayalım. Burayı aslında toplamda 5 tane yatak odanız var. Burayı giyinme odası olarak da kendinize kullanabilirsiniz. Tavanda spot aydınlatmalarımız var. Yerlerde seramik çalışmamız bulunuyor. Benim boyum 1.80. Buraya kadar kafam değmiyor. Zaten burayı da komple elbise dolabı yapılmış durumda. Dediğim gibi burayı giyinme odası olarak kendinize tasarlayabilirsiniz. Hemen burada sonuncu yatak odamızdayız. 5. yatak odamız. Diğer odayla hemen hemen aynı büyüklüklere sahip. Bütün odalarımızda kullanılan malzemede 1. sınıf A kalite malzeme kullanılmış. Spot aydınlatmalarımız, seramik çalışmamız bulunuyor. Yatak başlık yerimiz, 2 tane de priz bırakılmış. Bu odadan da terasa çıkışımız bulunmakta. Koridor alanından da terasa çıkış yapabiliyoruz. Şurada bir banyo lavabomuz var. Hemen orayı da gösterelim. Bir duş yeri yapılmış burada. Gömme rezervuarımız bulunuyor ve bir tane de havalandırma penceremiz bırakılmış durumda. Kapının tam arkasında da Hilton lavabomuz bulunuyor. Evet, şimdi de terasımıza doğru çıkalım. Burada da bir tane terasımız bulunuyor. Evet, güneş de tam karşıdan vuruluyor. Güzel güneşlenebileceğiniz bir alanınız burada bulunmakta. Yine dilerseniz üstünü de kapatma şansınız var. Dilerseniz üstünü de kapatabilirsiniz. Şöyle tam köşeye geç istersen, güneşi arkamıza alalım. Evet, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde, Didim'i bilenler için söylüyorum, liman yoluna gördüğünüz gibi şehir içi minibüsleri de geçiyor. Tam evimizin önünden şehir içi minibüslerimiz de geçmekte. Bu yol direkt 3. koy ve Demarin'e bağlanıyor. Didim Marina'ya bağlanıyor bu yol. Dümdüz devam ettiğiniz zaman direkt 3. koyun önüne
ulaşmış oluyorsunuz. Gerçekten konum olarak çok güzel. Köşe başı bir konumdayız. Önümüz park. Bu cephemizde önündeki alan tarla olarak geçiyor. Gerçekten konum olarak Didim'in en iyi konumlarından birindeyiz. 5 oda, bir salon ve mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villamız müstakil havuzlu, özel otopark alanı bulunmakta ve aynı zamanda müstakil bahçeli. Barbekümüz var, şöminemiz var, otomatik panjurlu, ısı, ses ve su yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun. Gerçekten çok güzel bir villa. Villamızın fiyatı 13.500.000 TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.